Фӕсивӕды удварн ӕмӕ патриотон хъомыладыл бакусын ахӕм хӕс сӕ размӕ ӕвӕрынц нӕ республикӕйы патриотон хъомылады координацион советы уӕнгтӕ. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ ма ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас кодтой кусгӕ ӕмбырды. Уый дӕр амыдта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Сӕрмагондӕй ныхас кодтой ахуырадон уагдӕтты фылдӕр ӕргом кӕй здахдзысты ӕфсӕддон-патриотон хъомыладмӕ. Советы уӕнгтӕ ныхас кодтой ивгъуыд азы куыстыл, уыимӕ ма ацы аз цавӕр пълӕнттӕ снысан кодтой, ууыл дӕр. Ацы аз Уӕрӕсейы нысангонд ӕрцыд мысӕн ӕмӕ намысы азӕй. Уый тыххӕй 2019 азы нӕ республикӕйы скъолаты ӕнтыстджынӕй ацыд ӕртӕ ӕфсӕддон спортивон хъазты «Победа», «Зарница» ӕмӕ «Звездочка», зӕгъгӕ. Рӕзы клуб «Юнармия-йы змӕлд, архайы дзы ӕппӕт республикӕйы 15 095 скъоладзауы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы Федерацийы банымайӕн ис иуыл хуыздӕрыл. Ӕмбырды ма ныхас кодтой спортивон инфраструктурӕйы райрӕзтыл дӕр. Афтӕ 2019 азы нӕ республикӕйы алы муниципалон сконды дӕр арӕзт ӕрцыд «Готов к труду и обороне», зӕгъгӕ, центр. Уӕдӕ гом арвы бын спортивон фӕзуатыл цин кодтой Дигора, Мӕздӕг, Беслӕн, Елхот ӕмӕ Мызуры цӕрджытӕ. Чысыл спортивон фӕзуӕттӕ та байгом кодтой Цыкола, Алагир, Ӕрыдон ӕмӕ Октябрьскӕйы. Нӕ республикӕйы физикон культурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд 2019 азы гом ӕрцыдысты дзӕвгар спортивон объекттӕ, уӕддӕр фаг не сты. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ӕнгомдӕр уой ӕнӕниз царды уагимӕ, уый тыххӕй ахӕм объекттӕн ис стыр нысаниуӕг. 2019 азы «Готов к труду и обороне», зӕгъгӕ, нормӕтӕ радтой 3000 адӕймаджы. Уый 2017 азимӕ абаргӕйӕ у 2% фылдӕр. Ӕмбырды кӕрон Азымты Иринӕ куыд загъта, афтӕ ӕппӕт курдиӕттӕм йе ргом аздахдзӕн.